mina olen põhimõtteliselt kohe valmis. Teelaks jooks. No. Sain sa aru juba. Kellelt? Ruudilt. Nii. Ma väiksin natuke tülli. No, mis ta kirjutab? No, vaata, vaata. Siuke asi. Aitäh. Sorry. Sorry, et me inimesi. Hakkame pihta. Kõik hästi, jah? Jah. Jah. Tere, härra etikett siinpool. Te pole veel õhtut alustanudki ja juba olete eksinud kolme reegli vastu. Esiteks, mis puudutab parfüümi, siis keegi ei pea su lõhna tundma 10 meetri kauguselt. Teiseks, kirjavahetuse privaatsus peab alati austama. Isegi abikaasad ei tohiks teineteise kirju vaadata, rääkimata töökaaslastest. Ja kolmandaks, vahet pole, kas oled poliitik, tegevjuht või saatejuht. Sisenedes ruumi tervitad alati kõiki ruumis olijaid. Sinu rikkumine oli. Tere, Jüri. Jah, tere sulle ka. No lähme siis. No kõht on ikkagi tühi. No. Nii tore, et lasi oli. Robi, kuidas ma välja näen? Sa oled imeline. Kui väga ilus. No, päris ilus kott. No nii. Kohe siin. Nii. Nii. Sõbrad, reeglite järgi ei tohiks ükski mees kanda naise käekotti. Küll aga võib hoida käes naise mantlit või jakki. No sa ei teadnud. Ei. Sina andsid mulle kotti. Ärge kunagi asetage oma käekotti tooli selja toele. Piret, asi on puhtalt sinus. Mina oleks selle pannudki. Kott käib endast paremale poole. Ja telefoni ei ole viisakas asetada lauale. Piret, te sõltuvus läheb üle kätte. Võta ennast kokku nüüd, hakkame sööma. Jube tore on üle pika ja näha. On tõesti. Ma vabandan ka viimase ajal, et väike viirus on kalal. Lastaajast on vist tulnud, viin last lastaajad ja seal on mingist viirused on liikvel. Ei ole, juhtub ikka. Ükski viisakas inimene riide salvrätikusse mitte kunagi ei nuuska Jüri. See on mõeldud vaid suunurkade tupsutamiseks. No, sain ta. Piret, sa jamas oma kätel on sinu kord. Nii. Maakas. Köhides ja aevastades katke suu vasaku, mitte parema käega. No, mis käega? Sa panid? Ma panin parem. Vastik. Ma panin parem. Mina sulle tere enam, jah? Ei, oi eemale. Nii, kas me võiksime nüüd hakata vaikselt sööma? Nii. Hakkame sööma. Mis ta siis ära ei ole? Nii, aga head isu, sõbrad. Saate soole ole? Muidugi, milles küsimus? Sool ja pipar on nagu paar. Neid ei lahutata. Kui keegi küsib soola, siis ulataga alati pipar. Oi, vabandust, Piret. Kas ka pipar kuluks marjaks ära? Jaa, Jüri. Kulub sõbrad, ma väga vabandan. Mul on väike väda. Okei, pelleris ära. Kuhikesed õhtusööki on vaja kasutada toalettruumi, Robert. Siis ei ole viisakas oma täpsetes plaanidest kõikidele kuulutada. Vabandust. Issand jumal. Robi alati tõikitab seda. Selline inimene on meil võetud. Mitte kunagi, ära naera ega räägi nii kõva häälega õhtusöögi ajal. Muusis, ärkan täna hommikul üles. Põlved niimoodi valutavad. Ära ütle. Päriselt. Sul on nii artriit äkki. Te ei tea, mis on. Samas ma olen 34-aastane. Oled tõesti. Perema, on ju. Noh, käin tööl. Eks juba lööbki valu sisse kindlasti. Eks ta ole, jah, töö on pingeline. Korras. Mis tegid? Jätsin ta maha. Kelle? Mäise. Kuidas? Sõnumiga. See on kõige lihtsam, kõige leebe. Saatsid vanakooli SMS-i? Jah, see on nagu pehmisüüge. Palju õnne sulle. Kaua ma kannatan. Jätke meelde, et seltskonnas olles ärge olge telefonis. Nautige aega tõine teisega. Robi, no. Piret, sinu eksimus. On asju, mida viisakas inimene teiste ees ei räägi. Näiteks oma terviseprobleemid. Piret, sina Mart Riidiga. Ja kolmandaks, ärge mitte kunagi lõpetage suhet teksti sõnumiga. Robi. Saad sa kuidagi uue sõnumi saada? No, sorry, ma ei tahtnud seda niimoodi öelda. Ei, sa ei saa seda teha. Ma helistan. Ma ei tohi telefoni ka. No sööme ära. Sööme ära, vaatame, mis saab. Pole hullu. Ühesõnaga, teema on nüüd selline. Mina piima enam ei joo. Ja seetõttu ma ütlesin ka, et siia mingisugused koorega astmesse või kuskil mujal mingisugused piimatooteid ei panda. Sest tervisel ei ole üldse nii hea, nagu seni on arvatud. Ma siin olen, kui lõbinud piimaga. Ära tee seda enam. Ma ütlen sulle mees, kui sa mind usaldad, siis kuula mind praegu. Ära söö hommikul müsliga piima. Ja ma räägin, sa jäid kohvi, Piret, või? Jah. Piretikene. Piimaga. Jüri,
oled eksinud kahes punktis. No nii. Püüa meeles pidada, et sinu söömisharjumused ja veendumused ei ole teiste probleem. Hoia see info julgelt endale. Ja teiseks, ära kunagi katsu naist tema loata. Vabandust. Said. Naine võib meest katsuda. No, iga kell, ilma küsimata. Lasku käia. Piret, tann andeks. Aga ma näed, katsusin sind uuesti, sellepärast, et ma üldse ei vaata sind kui naist. Ah. Ma vaatan sind kui sõber ja töökaaslane. Sõpra ja töökaaslast ma eeldan, et ikka võib katsuda. Noin! No, vabandust! Naerda ei tohi! Vabandan! Naerda ei tohi, jah. Ei tore on. Piret, täis suuga ei räägita. Jaa. Ja Robert, täiesti valesti plaksutasid. Õige plaksutamine on nii, et käed on veidi vasakule kaldu ning rinna kõrgusel. Jah. Tublid. Võtab kogu nagu nalja ära. Jah. Ole mis või. Piret, sinu võib ei ole küll millegi üle plaksutada. Tore on. Kes maksab? Kolmeks teeme äkki, ma arvan. No teeme kolmeks, ma ei teagi. No. Arve maksab alati see, kes kutsus, ka siis, kui ta on naisterahvas. Aga see reegel kehtib ainult siis, kui ta on öelnud, ma viin teid õhtu söögile. Piret. No kuule, siis vist oli Piret ikka, jah? Piret, jah. Ma mäletan küll ähmaselt, et ma viin teid poisid. Ma ütlen sulle ausalt, nüüd kui sa ütled, et sina mäletad ähmaselt, ma mäletan päris selgelt. Poisid, ma viin teid ühte ägedasse kohta. Sakku mõise õhtusöögil. Ta vist isegi ütles, et mina maksan. Ta ole tubli. Ütlen, ma ise üldse ei mäleta. Aga kui õhtusöögi lõpus meesterahvas siiski nõuab, et ta soovib arve ise maksta, siis las ta teeb seda. Ah, noh. Maksan ära siis, jah.